Shalom. Upang idohami dohot hormat tu hita sude. Asa denggan mata pakai masker tai saleleng madohoti parminggonon. Hamuna ruas ni huria na hinaholongan di debata. Horas madihita saluhutna. Pinuji madebata ama ni Tuhata Yesus Kristus. Nasai toktong mengaramoti daging nang todita. Di parmudu-mudu donguluta sian ari tu ari, tiki tu tiki. Di patudu hondo holong ni rohanai tu hita. Naing bongotatama minggu okule, marhite topik, marhamu baon ni roha asa unang mago. Atong tapuji maguarna nabadiai, martangi yang mahita di bagasan rohat tabe. Marede mahita sian buku EDH KBP nomor 588 ayat sada 4 5 tasomba toktong. Marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tod di perbadian atau mapalangit dohot tanoon. Amen. Saya tongdo memerengi mataku tu Jehovah, ai ibana do mangenet patus yang jorgong. Saya do pakon maau jala asiro hamdiau, ai punjung jalan adangol doau. Hodo ale Jehovah dihalunguton rohaku, ale debataku, marhabo satu hodo au, say unang paila au, haleluya. Haleluya.
Sangi Yang Mahita. Ale amanami na di Banua Gijang, para sirohana sumurung di sude jolma. Dang diolani ho anakmu nasasadai, di lehon hodo ibana humokop hami, mamorsan dosa nami sahat tuhau na pinarsilangi. Say patogu marohanami, asa unang ganggu rohanami makaporseai hasesan ni dosa nami. Asa unang madele hami alani dosa nami. Alai asa posi tutu rohanami di asini roham nagodangi. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni rohami. Amin. Marede hitasian buku DHKBP nomor 126 ayat 1 dohotolu. O hamuna aledongan. Tatangihon ma patik ni debata di mingguta sadarion. Ima sian patik palimahon ro di pasapuluhon. Patik palimahon. Ikon pasangopomu donatorasmu. Asa martua ho jalan leleng mangulu. Di tano na nilehon ni Jehovah debatam diho. Patik ponopon unang ho mamunu. Patik papituhon unang ho mangalakup. Patik pawaluhon, unak ko manako. Patik pasiahon, unang hoolo makatidakon hata na satutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na umbar tupatikmi. Amen. Marede hita sian buku DHKBP nomor 420 sada, ayat sada dohotolu, marsomba au di Jolomon.
Tato poti madosata tu debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na sohatu dosan si topa nasana adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahula hami marhite sian pangalaw sian nami di patikmu. Ima marhite sia tubuh-tubuh ni roha nami. Natama situtudo hona uhum hami alani dosa nami i. Alain na tarsosol bagi dohami nuaeng alani i. Asima roham di hami ale di bata nami. Perdengan bahasa jala parasi roha doho alani anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sese sama dosa nami saluhutna jala suruh matod di perbadia tu roha nami be. Asa terbain hami mangoleho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat hami tu hanguluan nasora sudah na pinarbagabagam di akana porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amin. Baga-baga ni debata taringot ti hasisaan ni dosa. Roma hamu tuau asa mangolu to dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung sura rara dosa muna songon abit bunga dapdap. Botardo bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasumba. Gabe songon hapas domuse. Hasangapon madi debatana di gijang. Amin. Mare dehitasian buku DHKBP nomor 400 tolu ayat sada. Pos rohaku di tuhaku. Hatani debata turpuk di hari mingguon, tarsurat di Yesaya 55 ayat onom sahatu ayat sia, tajahama marsori-sorin. Saya lului hamuma Jehovah bisa terbaik dope jupang ibana. Jauh hamuma ibana bisa jonok dope ibana. Saya ditadikon halap parjahati madalana, jala jolma pargeduki. Akka sakapna, say mulak ma ibana tu Jehovah. Asamar pangulai rohana mida ibana. Doho tu debatata, ay buas do rohana manalesi. Ay dada pikiraku pikiran munai. Jala dada dalam muna akadalaku ninna Jehovah. Ay songon tiboni akka langit sian tanoon. Songoni do tumibo akadalaku sian dalan munai. Jala akka pikiraku sian pikiran munai. Ido sahatna.
Martua doakan atu mangihon hatani debata, jala na upeopsa. Amin. Maredehitasian buku ED HKBP nomor 104 ayat 1 do 4 bongotima rohaku. Tindakon maha porsiautai, songon nahina tindakon ni dongata saha porsion di sandok portibion, rap mahitamaddo. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, nato mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na tinubuhan ni si Maria, nagabe-gabean si Anton di Perbadia, andorang sohabubuhan, ido tuhata natumo na birnit, di panguman ni Silatus, namate terpajal do ibana di hau pinarsilang, natua tu banuator dong bitanom, namula mangulo di ari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hudul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, di sima ibana pamemulak sohut tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea di tondi Perbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, dohot dihasitani dosa, dohot dihatai namaddo, ngula mangulu dosogot daging halak na umate, dohot dihanguluan na surasuda. Amin. Tabege matikting di bagasan mingguon. Tikting Minggu 20 Maret 2022. Pinabotohon tusudir ruas nehuria salileng masa pandemi COVID-19 tiktingon dak pola dijahahon secara menyeluruh. Naparjolo kota hudulan ni ruas pinabotohon tu siri ruas kuota hundulan ni ruas gabe 75% sian kapasitas bangku gereja salileng pandemi COVID-19 level 2 ima tulu halak sabangku. Napaduahon amplop ucapan syukur ulang tahun Huria ke-31
Pinabotohon tu sudah ruas hobartu program kerja ni Huria tahun 2022. Paut tado sumbangan amplop ucapan syukur ulang tahun Huria 41 tahun. Alani sagiron ni parhalado ma amplop turuas ni Huria asalaos di pasat mai muse songotu pakta dilas ni rohata di ulang tahun Huria. Bui mata pasahati marhite perhalado sektor manang di pasahat tu kantor gereja. Namangihut padidion nabadia. Pinabotohon tu sudi ruas ni Huria di hari Minggu sadarion 20 Maret 2022 di parmingguan pukul sia wib. Patupaon ni Huriata do padidion nabadia tu poso-poso ni Huriata HKBP Cipayung Cilangkap. Namangihut penahbisan situa. Di hari Minggu tanggal 27 Maret 2022 di permingguan pukul siawib naing patupan ni Huriat tado acara pasahaton tohonan hasituaon. Tu dua halak calon situa naung mandalani masa persiajaran naung motikna setahun. Namangihut pelantikan panitia pembangunan. Di hari Minggu tanggal 27 Maret 2022 di parmingguan pukul sia wib naing patupaon ni Huriat tado pelantikan ni panitia pembangunan. Alani hupangido hami tuakan terpilit gabe panitia pembangunan asaro maddohoti pelantikan ni. Namangihut tikting neng marbagas. Tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu perbagasun do Petra Hatigoran Situmayang ruas ni HKBP Cipayung Cilangkap anak nia mata Ependi Situmayang Tubuninata Mutiara Boru Situmorang Sian Huta Jalan Ali RT 2 RW 1 Cipayung Jakarta Timur masuk ke sektor 2. Dohot Orwana Maria Susanti Yeni Wati Sibagariang Boru Niamata Janner Sibagariang Tubuninata Dormawati Boru Lubagaol ruas ni HKBP Cijantung Resort Cijantung Imasian Huta Jalan SMA Onomopat nomor 63 Cipayung Jakarta Timur. Ima di hari Jumat tanggal 25 Maret 2022 pukul siawib di gereja HKBP Cipayung Cilangkap, Resort Cipayung Cilangkap. Namangihut pendaftaran sidi khusus. Pinabotohon tu sudi ruas naing patupaon ni Huriat tama marguru malua khusus tuakayanakon naung kuliah naung kareja dohot akan naing marhasohotan ditiki na jepekon. Marguru malua di patupa masa leleng na 3 bulan. Alani hupangido hami ma tuakan naneng madohoti marguru malua khusus asa mendaftar ma tu kantor gereja nalubabat hari Sabtu tanggal 26 Maret 2022. Formulir pendaftaran boima dibuat sian kantor gereja. Namangihut celengan 1.000 sehari untuk dana pensiun HKBP. Pinabotohon tu sudah ruas terlebih naso pasaton celengan sumbangan tu dana pensiun HKBP mardongan elehelik mahami mangidohon asa tapasaha mai tu parhalado sektor tabe manang langsung tu gereja. Namangihut rapat Dewan Koinonia dohot pengurus seksi kategorial. Pinabotohon tu sude Dewan Koinonia dohot pengurus seksi kategorial asaromat dohoti rapot ima di hari Senin tanggal 21 Maret 2022 pukul 10 siawib maringanan di gereja HKBP Cipayung Cilangkap lau makatai taringot tu periode sasi.
Subangan sikat ni Ilumanetek. Di Parminggota Sadarion 20 Maret pambuat terus sikat ni Ilumanetek tu keluarga ni almarhum Batara Manurung sektor 12 tapasahap may sipul Parmingguan non di pituni garejaon dohot di bagasan Tulsi Roha. Tikting tambahan Sadarion papungu amplop persembahan sosial ni huria dohita jala tapasahap may tujolo nilanggatanon dung sidung jamita. Songonima tikting dohot buah-buah dihita di bagasan mingguan. Mau lihat ya? Tabegema Kor NHKBP secara virtual. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Amazing love, how can it be that you, my God, should die for me? I sing to God eternity. Amazing grace, amazing love, most equal Christ that I have known. He cried upon the tree. Amazing pity, grace unknown, and love beyond belief. Amazing love, how can it be that you, my God, should die for me? I sing to God eternity. Amazing grace, amazing love. Amazing grace, shall ever be my source of grace, my highest song. A song amazing, so divine, immense my Lord. Amazing love, how can it be that you, my God, should die for me? I sing to God eternity. Amazing grace, amazing love, amazing grace, Maredehitasian buku EDHKBP nomor 678 ayat 1 dohot 2 Pau Baroham.
dame ni debata na sumurung sa salut na roha. Ima mangaramoti ate-ate do pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madihita salut na hamu akamang do kainang. Tunggu dong pe di bagas tabi. Horas di hamu akamanamin na namin adong di bagas tabi. Na sedang mengikuti ibadah live streaming on. Hatan itu harta, nanaing mamakuling hita, marita ibadah ta sadaron iman na tersurat di Evangelium Lukas. Bidu 10 memuka baisian ayat sada 1 ayat sia. Adong ma naro ujui pabuahon tuibana, taringot tu akahala Galilea na diduruson silatus do mudar nasida gabe saur tu na pinilehon nasida. Jadi dina Yesus mamangalusi nasida na diagam rohamuna do pardosaan halak Galileai martibakkon salhud halak Galilea ala songoni diahap nasida huduk madihamu dang anggo somuba rohamuna lasongonido hamu mago muse manang nadiripuhamu anggo na 10 halak na mate ditinggang palas-palas na disiluam parsalan sian sude pangisi di huta Jerusalem huduk madihamu datung anggo somu baro hamuna lesongonido hamu mago muse. Dungi dihatahon ma upama on adong ma disada halak hau ara nasinuanna tuporla anggurna. Jadi Roma ibana mangalui parbuena hape ndang adong Jepangsa. Gabe ninna mamandok siula perla anggurna. Nunga pola patulu tauton ahu ro mangalui parbue di hau araon. Lau sojupang taba mai aha pola magopo tanoi bahenonna. Alai didok ima mangalusi tuan nami luas mai disi sataunon. Asasanga hupakur humaliang bonana mabahen napa tusi. Anggiat olo marparbue tujolon. Alai anggo swada tabaon ma. Ido sahatna. Dihita dong sa porsyaon. Di bagasan goar ni Tuharta Yesus Kristus. Hiado manang ngarasoma tabege istilah namandok ima teologia kemakmuran. Jala teologia kemakmuranon siya najolo sa itong na satu sedaro perupani toktong do diingot. Taringot tu teologia kemakmuranon. Jala anggo huria-huria na berbasis karismatik idope satu nangon didengung-dengungkan ima teologia kemakmuran atau teologia kesuksesan. Molo dengan ngulu-nguluna sasara halak sehat jala martabatapa akapasu-pasu dakya rupani gabe hona manang naaha arsak si taonon manang sahid dohonom mai omma diguari jolma na dipasu-pasu jala jolma na hidup penuh sejahtera. Berarti dang merdosa on. Danga dong rupani na hurang dibayan omma na diguari na dipasu-pasu Tuhan ni.
Ali hamua kamang do kainang molodong sesara halak keluarga. Na ditipa kasih taonon. Hapogoson, haotoan, dohot, sahid, manoro, dohot, ahape diulaibana, dangadong rupanya gebetarida, lapatan na hidup na terpuruk. Dohonon nama memangon siya na julu pardu sa doon. Sa hula na sala doon. Aka siyan sudut nasida pe ipido par nasida tong soyado on rupanya nanggo pala denggan. Memang ngulu na porusuk do ngulu non horwa pertubuna. Gabi adong tubuh dihita manguhumi. Termasuk manang aka agama kuno pe lo sosongni manang agama ni hala Yahudi hati hai. Bahkan satu nuai pe dipahami nasida do molodong sada halak namar dosa namar sitaonon hasid ngolu-ngoluna ala di dosa na doi. Molodong halak na tartuk-tuk malangsongon dia may banor pa ni nakibetulan do ibana bada butinggang doon nama mate ngay jalo be hobartunan ni ulana. Kan songon ni do hama kabangkan moldong sa jut rohatta tu sa halak. Hape bang nabuhame na tinggang may bana di lu sa logo do tertinggang doon na do tama ngay jalo ibana tong uhum na. Memang pantas do jalon nay. Gapso ni mahita kan panguhumi. Jadi habua kamang do kainang adong masyan huta Galilea sesama angka masyarakat Galilea melapor tu Tuhan Yesus. Dari pibana las rohani Tuhan Yesus. Adong maninna manang napiga-piga keluargai laho beribadah tubah joro mampuan pelisitungon. Hape Roma si Pilatus ditiki raja ibana gabi takub jadi pamate. Si totoo na sida Roma lojong na Tuhan Yesus nunga mate siya. Guru Nabi ima berarti namar salah doon. Dang di jalan Tuhan ni ibadah na gabi mate bana. Hamua kamang do kainang roh Tuhan Yesus diubah mindset ni pikiran ni halak Yahudi. Cara pandang pemahaman Yahudi diubah Tuhan Yesus. Bukan karena dosanya, bukan karena perbuatannya maka dia dibunuh oleh Pilatus, bukan. Datung ala ni dosa nai. Bahope ni nai mana kan ido nang terhirasong ni. Hope molo somubah ho, molo so bertobat ho, molo si pabohoroham, saydat dati ho mardosa majahati, bahope. Mate ho bagas dosam. Hope mardosa ho, nenna. Jadi dang ala ni aka dosa, dang ala ni aka pangalaho, umbeda gabi mati jolma. Ya, melutung mati pe jolma, kan keterbatasan ni pisi deh, ngai tikina kan. Ada masanya manusia, tidak selamanya. Jadi datung ala ni ala togos jolmai degan-degan ngoluna, bayi mangoluna parpasu-pasu. Molu aka na nasodegan ngolu guruna porsuk marpogos dohono may ba terkutuk may ninna. Bahita pira sa pedapat do sawni ato amang te. Sawni na julu ka di dunay. Ubereng ko sawon na sikor do ngulu-gulum bah ay jolo mulak jo tuta. Basukul maju na malo nina ati na buhado uput muna da jolo ako so ni ba uputan na jolo mardosa ba satu pinopar
pajolo, padua, pepituhon, batus dope, manggere bang kadosa ini na. Jadi bukan karena dosa, bukan karena pambahenata, umbeda gabe, melutung pe songuni ngulut jolma. Melutung pe parpogos, melutung pe pas-pasan, melutung datu kali dosa tay hamo kamang do kainang. Melutung pe pas-pasan, cukup-cukup makan, melutung pe rebu kemus ngulu-guluta, melungulu hita, bukan karena dosa, mang nasala oputa, mang nasala terus na jolo daun. Itulah apa adanya. Jadi baakana sikop suksuk aka pasu-pasu na di jalo aka hita hamo kabang do kang mang na ICP dengan ngulu-guluta bau na pula ge memokorhon gijang rohatta. Jangan menjadi angkuh, menjadi sombong dan sebagainya. Mul songoni do ima diguari mardosa makal songoni. Diubah oleh Tuhan Yesus supaya jangan berpikir hal yang demikian karena ekonominya terpuruk, itu karena dosa, kesalahannya, perbuatannya, karena memang berlimpah-limpah berkat yang dapatkan karena dia itu baik kepada Tuhan dan takson itu hatta. Takson ini cara pandang itu hatta. Tuhan ini pernah ulu suguni. Basadok dihalason dulahuma akan dengan. Ido nanang dohon yang terpukul. Bukan karena dia kaya, maka itulah yang diberkati, dan orang miskin, maka itulah yang terkutuk oleh Tuhan. Bukan yang demikian. Yang pas-pasan, syukurilah padanya. Dan bukan karena kehidupan yang pas-pasan, karena ada kesalahan kita, kekurangan kita, dan yang cukup berlimpah-limpah, janganlah menjadi jamawa atau sombong dan sebagainya. Melusongonido gabe mardosa do alani. Ido asa hamo kamang do kainang nang songonipe di pada narubi na jolo si Ayub. Songonima kondisi ngoluna. Anggo si Ayub sa stongna. Ahora diulo si Ayub orwa. Dangadong nasalay ben mana. Batong songonipe ngulu-nguluna ditiki tabodo nguluna. Ngulu-nguluna. Tung dengan pengulu-nguluna hati hai, batong do hubungan do di bata tong do begitu dekat. Jodok. Las marsa pe bana marstol mago pe hartana anakna sude hasangaponna. Tong do masatia tu di bata. Baru bakadongan nasi sopar do piga kadongan nai. Anggo ho Ayub bereng masong ni ngulu-ngulum nuaing. Arang minum tu be. Aing ngamar dosa ho Tuhan ni. Muba maho nina. Bertobatlah nina. Itu karena dosamu. Maka Tuhan menghukum engkau. Tuhan mengutuk engkau nina. Bagaimana? Anggosan Alkitab kita memberik datu gadong hurang ni si Ayub. Balisong ni ba? Rona masa. Si taonon. Baro kadungan na. Setong na ia puli manian. Margogo mati Ayub. Basong ni do bah ngolo do bah. Mulutung pe na yang hami sehat ba. Sado di hamlete homma. Mulutung songuni pe na ko ba dongan kidan kawan. Margogo ma eko songuni man sa tong alus na. Unang ay mardu sa do. Nina ka songuni do jot do de ba. Sipata dia baru paling lau mga puli. Dang nalaho meringankan beban. Memberikan penghiburan bukan untuk meringankan beban. Mana baik. Salah dosong ini. Ido asa hamo kamang do kaidang dita do sapur siaon. Masuk mamusehita. Napadohon ima. Tarigot tu. Kopit. Moloro kopit nuangon. Buah. Alani dosa di jolma doi.
molo akka dongata sabariba mandok rupani COVID idok nasida doi tentra Allah ninna. Malaikat Allah menghukum ninna. Berani mereka mengatakan demikian. HP isir nahona. Isir nahona kopiti. Samarata do. Na burju do na suburjupe tong do molo lemah pisik na bayi do nahona. Ati pe dibantah nasi deh. Karena kopiti tidak disebut sebagai malaikat Allah. Sogoni do polo pikir nasi dah terus peman Allah. Jadi COVID itu bukan hukuman dari Tuhan. Tapi itulah memang datang sendiri, entah siapapun itu, merekayasa. Tak tabote. Tetapi itu bukanlah untuk menghukum orang-orang bersalah. Kenyataan tidak ada holan nakana. Na burjupe, bago da apa tikina. Keleman fisik keterbas fisikna, batong do. Melutung bekon borhat do. Kan? Jadi tidak ada. Jadi alido hasa habu kabang do kainang, ba molorope ka namasa, COVID aka bencana, mago jolmai, batotu sada refleksi introspeksi madhita, disratiki pe bahita kasongni pengulun, martiki bedo, marhauju ngado kelanasi. Molodong aka dongatan berduka, kan? Itu juga menjadi suatu perenungan bagi kita. Bah ngaparjolo mata siya, bah buhado au, bican soro tikikku, mahu patupa, mahula. Kan itu nai. Iko songoni dohita, pay marojo jon tuata mahula, masih behnokku, asuturi asa denggan, asa dong perbuena. Hamu kamang do kaineng dita dong saporsiaon, masuk musita tu aka topik ima marhabun roha asa unang mago. Bertobat supaya tidak binasa. Marhabun roha asa unang mago. Jojo ni debata tubang Israel hati hai. Kembali ke Allah. Mula mamusia itu hamu tu debata. Nunga daw hamu. Nunga manibil hamu. Nunga ditutuk kamu loma-loma muna, mago, sakap hamagoan nama hamu. Dan tulan nasi tongibe hamu. Jojo di debata, ima jojo hamu bau niroha. Jalan satu-satunya adalah bertobat. Meninggalkan segala yang salah. Alunga daw jolmai, alunga manibil jolmai, ngaditutun berohoda, gawe mago nama, batu tu jalan satu-satunya ikon mula manusia itu dibata. Kembali ke jalan yang benar. Ido jauh-jauh di dibata. Marhabuni roha asa unang mago. Bertobat supaya tidak binasa. Pertobatan nama. Pertobatan sedia do tehe na diigil tu hatta. Kali dunai. Pertobatan sedia do. Betul tu sem pertobatan baunang adong merasa dirinya benar. Kan dunai. Molodong halat mandok merasa dirinya benar, itulah orang-orang yang pertama sekali orang yang berdosa. Merasa diri benar, merasa diri sempurna, itulah orang-orang yang berat dosanya. Alido asa unang adong sakita hamu kabang do kenang na merasa diri benar. Melutung benar pehita, na dibenarkan oleh kemurahan Tuhan do. Kalaupun kita benar karena dibenarkan oleh Tuhan, bukan karena kebenaran yang kita lakukan. Tahu. Ala kebenaran nata patupa, hagut-hagut di daging do. Soloh hasitungat do nata pabuah-buah. Hahurang ni hala, na siya tapabang-bang. Itu. Ito paling ikon muba.
tinggalkanlah. Ido jojo di bata ima tu pertobatan ini. Bertobatlah kembali ke jalan yang benar. Siana malas ya di banar pani, malas martangiang, malas tu persekutuan, malas tu akapar guna huria, malas tu pertanyangan. Bah, orang beda dati malas. Mubah mah, gaberinggas matong, gabisi pertangiang mah. Losok ya rohana rupani, bau nang gabe losok, gabe las linggas semua. Hidup sa sitong na. Lapatan na ikon burju-burju mangulut tahun. Ikon na sitong-sitong iman at pabuwa-buwa. Ringgas bermasyarakat. Nasohyan oro pani gabe tu ahar pani bergaul dengan masyarakat. Ba mulai sador ba ikon mari kita bergaul dengan masyarakat. Unang gabe say modjap kita rupani di bagas tabi. Mubah sedia do. Ba unang orang rupa di gabe ulu korupsi. Unang ulu mabuat naso ugasan na. Eko patut nahalak doi ba tu halak mai. Ba unang gabe patut nahalak do tong napogus na punai ikut buat ni ikut dihorusi tu iba. Bau tinggal homai. Buat do kita nang makoros mengambil yang bukan milik kita. Atur na pogosido, hape ko buat mai, begitu teganya manusia. Molosohian oleh tan korupsi di waktu rupane, baunang betong kan, song dia mah korupsi waktu. Bari minggu, hari yang beribadah, hari sabat, hari Tuhan. Batu tu baunang betong gabelas i onomari le bata, gibelas tata bayi dan cukup. Dope hari di Tuhan ipe, batole mak. Tapi kamari minggu matabayan tapi tu kalau nih, nah itu juga sudah korupsi waktu. Tu debata, batu debata mato. Tu hita, cukup mau nomari. Apakah tidak pernah? Apakah memang tidak merasa cukup puas? Bari Tuhan, hari Tuhan nih. Bahir kon akadungata parahakan paradpen. Mulu paradpen ini tidak makai sitianna. Tung par tiga-tiga ya di mana rame tiga-tiga ni. Mulu hari Sabtu nido jam 6 pagi satu jam sore. Tung roi datung bukan no pintu. Bagaimana? Terhilala tahenina. Di Sumatera, di Bonapasogit, di Terutung, jam 7 jam 8 pian oleh do petong bertahan do pe. Ali perkembangan zaman ngor pani ngasih buka pituna. Hari Minggu. Isi borong-borong, di Tarutung. Ngay buka pintu natik. Para warungi. Dak pula dan tadabil marbaga. Ali ototik di buka mana ototik. Di sini kalang. Ngay buka be. Hiya mahami mamotokopi. Di taruh subuk borong dah. Lau ujian. Padita. Badang adong. Ngau na songgahan. Hamu na sogot. Ariyahon na mahamu ni ngaha. Pero ito gadong di karejo hamu. Tugas-tugas muna na ito kan. Bolak-balik mahami lau motokopi. Jadi, kami 30 halak. Untuk kami itong. Nggo sahali, bertahan dapin. Inatay, do matay. Dang buka pintu. Hari Minggu sunari. Nina. Kedua halihon. Inang, buka mujo. Petikian nang. Aneh sebutah mudo, perilah hamu. Nina. Si pami. Iberi koro akan. Sokuna rabe naruhana kan. Itu kan, terbuka pintu dah. Nalu tu dia hamu. Mampu kopi dah. Ibereng 30 lobi. Terbuka pintu dah. Alai nenek mahmuda anak. Jadi lepatan natong tawaran-tawaran di dunia memang gebet ahro. Tawaran pertibion naruhana. Gebe magoma untuk menguruskan hari Minggu. Tersesong ima. Nian tong do hami pesala do tongkan ido nang. Hami pesi boto pati saya butuh hami. Berubah. Suni. PIP dan udah dati hami tongkan udah kebetulan 3 hati hai doi dang be. Dong lapi hami tu tarutung pas dari Jumat Sabtu ni Minggu dang be.
Gurupai madiri nami. Dapatan na menahan diri dah ngabinoto. Nah, itulah manusia. Jadi do kala nasing. Misalnya, ba ngaduk dekini akadari nasorga sia rigas ba kan. Misalnya, ba masa do rupani di bona pasogit akaina marsihutu kan. Anggo Jakarta ndang masa ina marsihutu kan ido naing. Alai mungkin hudul-hudul ya bisa saja kan. Anggo di bona pasogit dak mas hudul ali marsihutu dotong. Ibereng hutu rupani kan alai halat di patahata kan ipatahata halakan dak keboto nang songoni aka ibu-ibu di Jakarta marpungu-pungu halat ipatahata dibahas kan. Nah baunang betog kan baunang adong rupani na mangalak manaruhon boto mo mangalak manaruhon taboto antar jemput molo mobil adong do antar jemput sewa alai molo mangalak manaruhon aina gardoi ibg hata ison ado di hata ison a HP di son ngace gaur di son C do di hata ison igoson X gaur meson bayima baudang betong song ni kan sitong ni ma di hatahon sitong ni unang gabi gaur ayaw pinahulit do kata dangulo perjauh perupani aro na masa di dia akpora dong dohnok ko deh alai malo bereng matongkan misalnya rodongan tong do di pamanat iba petong manat do iba tongkan on bodo posroha besotung posroha berapatan harus begitu bes gor nama bertobat nina kan itu topik ta bertobat supaya tidak binasa marhaboni roha asa unang mago bekan itu semua kita tinggalkan hal-hal yang menyimpang kan itu naik unang ditutur lobo-lomona, unang bayar pikiran-pikiran na. Ayo na kan, mula masuk kita tu epistel di Yesaya 55 ayat sada ayat 1 siay. Kan, tidak ada pikiranku ya pikiranmu. Rencana ya memang seperti satu ayat Sion antara langit dan bumi, songoni ibadauna, tidak ada titik temu. Pikiran Allah dan pikiran manusia sangat berbeda, tidak ada titik temu. Sakap ni jolma ima pikiran nasa diri, roha-roha perdagingon. Naing do pikiran nasa diri, lomo-lomona do kalan asing. Ditutud lomona, mahagoma. Jadi sangat berbeda, sangat memang dangadong rupanya nyambung, dangadong titik temu. Ay sakap di debata do roa. Sakap haluado. Sakap haluan. Rencana Tuhan adalah rencana keselamatan. Iman taida. Berbeda. Rencana manusia dan rencana Tuhan berbeda. Dangan dong titik temu. Molo rencana jolma, lomo-lomona, pikiranna, bagaimana memana, dau memana, dangolo ibadah di pareta Tuhan ni. Dangolo urdu imana di dulu benroh Tuhan ni. HP saya roh Tuhata, sakap haluan do, sakap keselamatan do, saya tong do di hutton. Ati pe bangsa Israel hati-hati di Babel. Alesiro di bata. Ro jojo di bata marhite padurang Yesaya. Muba bahamunin. Bertobatlah, kembali ke jalan Allah. Allah memang olan satu-satunya jalan adalah pertobatan. Molo soolo hita muba, molo soolo hita pasirikon padahon akka sakak namaral tu pati di bata. Bamago do hita dah. Idong benar asa unang adong hita merasa benar, merasa sempurna. Tidak ada. Selain hanya satu, ikut kembali, bertobat, mubama, ditadikum, ulaun najahati, maraloe. Asa gabe, adong tapun itu harta.
asa adong tapo di tuhata, ta tinggal hon portibon, adong mana yang kursi tabon yang kasudut na poso, doklan na asin. Namang itu hamu kamang dokaidang dia na parpudi ima, nguluton di patus do rupani songon pohon ara. Songon pohon ara yang begitu mekar sekali. Ya, daunnya begitu lebat. Alai ado. Kecewa yang punya kebun. Kecewa orang yang melihat begitu suburnya, bertumbuh, lebatnya daunnya. Tetapi tidak menghasilkan apa-apa, tidak ada buahnya yang dipetik. Yang punya kebun kecewa. Akan nama mereng kecewa. Hita pera soguni do hamua kamang do kainang. Tasuan aka sosuanan. Tasuan aka mangga, tasuan aka kelapa sawit. Hapedang marparbue. Pasti do hita kecewa. Tata baru kanindo nang. Tagat di manasi. Apa artinya? Begitu besar batangnya. Begitu lebatnya daunnya. Tetapi tidak menghasilkan apa-apa. Sogoni do hamua kamang do kainang nguluta. Sogoni do nama satai dari portibion. Ganteng-ganteng jolmai. Baga-baga jolmai. Uli-uli jolmai. So berengos una marsahala berwibawa. Tabo pakataon na. Alai. Dang adong parbue. Nanggo na di ula jolmai. Anggo di bata HP dang mamereng akaki gantengan. Bukan itu yang dilihat oleh Tuhan. Tetapi apakah manusia itu sudah menjadi pelaku firman Tuhan? Sudah menghasilkan buah-buah yang diharapkan oleh Tuhan? Si patah hamua kamang do kedang diigil akan atoras do. Di persita akan atoras do. Nang dengan akapino parna. Saya dihirim na toras do, na tua-tua do. Dengan akapino parna. HP balik do naro. Dang sakaplas ni roha naro. Dang membenlas rohanya kada toras. Memben marsa, memben jud rohanya kada toras do. So ni manang tuhata. Saya diigil tuhata do hita buado asa marparbue. Saya igil di tuhata do hita buado hita nang asa adong. Aka parbue na taula saling mangulu hita di portibion. Terhirim tuhata jojot tabain. Terhirim tuhata. Asa ikon marparbue dan jolmai. Kesempatan na pinatupa di bata. Jot do hamua kabang do kayo dak taulahon. Gabi marusuang sogbi. Sogon alogo do hita mga laka. Tudolo tuturuan dang minuto. Danggo pala saoti pe. Di bereng tuhata. Nanggo pula 0,9% pe. Danga do rupa di bereng tuhata. Hape di para tuhata doy. Melunta dataula. Parbuy ka na tonggi. Janganlah hidup kita ini menjadi hidup yang sia-sia. HP dakini taida hau ara. Ketika Allah datang mau melihat pohon ara, dia mau mengambil hasilnya, parbuena, borasna. HP dangadong, dia kecewa. Dia sudah menyerahkan itu kepada pengurus. Itu Tuhan Yesus. Tebaklah itu. Ay dah dapat tadi gati manasi. Baru tuata Yesus. Sabar majo amang. Tapai mamajo. Baaw pe bangaradotion hurus majo hupupu pe. Nangga pala tak buah. Tapai mamajo nangga pala sa taon nai. Malsurong batabaon ina mai. Ada ngomong lepatan nakari do nai. Baido. Waktu yang diberikan Tuhan kesempatan masih ada. Kesempatan lili bata ikon baunang gabe marisuang. Song ini ngeluton. Baunang atong menjadi manusia kerdil yang tidak bisa bertumbuh. Tung dilepe vitamin, tung dilepe rupani buado asa mok, buado asa tumbuh, buado
gajang, ama tahun, ina tahun, unang epedek, marpepeng, mulunga rupani warna manusia kerdilkan, datang garung be. Sotung songon ihita hama kamang dokainang. Sai di pemehon huria akahatan itu hata batole mak nina. Danga dong rupani parbuena. Danga dong dihanguluhon hatai. Tidak bertumbuh dan tidak berkembang. Danga dong diuluh di bana. Baik mah. Bahkan dia bilang takang do jolmai. Ya. Takang jolmai. Mago mah. Ya udah. Ay danga dong be. Libailah kau mati di bawah dosa hamnin. Jadi baik kono rumah hitan weng ikut taparyahi dirita hamo kamang doke nanti. Ahru neng dohon yang terpukon. Tuhita garup marsada sadiko giluta. Imana kini ikon bertobat mahita. Meninggalkan segala-gala yang bertentangan, yang jahat, yang sudah menyimpang dari Tuhan. Nungadau. Diseretiki roh paruhumani. Roh paruhumani. Badang adong bebo ahma naboy tapetadopon. Kita akan mempertanggungjawabkan segala apa yang kita lakukan di dunia ini. Kan? Ngahiara tatoton ate di cerita-cerita bata. Kan cerita-cerita di aka dierte nang adong lawak. Kan? Adong bahasa di sada hakim. Lau menghakimi mana tong kan? Jadi barobe mana tong. Adong ma dua bawa sada ina. Parjolo Roma supiron, supir. Roh hakim ni sukun. Cerita udah. Kau apa kerjamu Nina? Supir Pak Hakim. Oh supir ya? Iya. Menurut catatanku, kau memang ugal-ugalan di dunia ini. Nina. Mengejar setoran Pak Hakim. Nina. Oh. Pengawal ambil kunci. Kunci apa? Kunci sorga. Nina. Balas rohani supiron. Tatu si supir kan. Hari-hari oleh badi puri do. Soya boy lau tu gereja. Terhilar teh kan itu naik mulai supir. Dan supir tebak ibana. Apalagi supir tebak. Arak to hoi. Atau lebak. Kamu masih doh nona kan itu naik. Ujungnya masuk surga gimana? Romu se sada ina. Kau siapa namamu? Nah, apa kerja di dunia? Selama di dunia adalah orang yang baik, istri yang baik, Nina. Iya, memang kau orang yang baik, baik kepada suamimu, baik kepada mertuamu, baik kepada masyarakat, semua baik. Ambil kunci surga, masuk surga ibana. Baru ada perberita nauli. Kau apa kerjamu? Mengabarkan Injil Pak Hakim, Nina. Badak boleh sukun hakim baru pani buku catatan. Ambil kunci di pengelon. Kunci apa? Kunci neraka. Terus keberatan di mana? Ini tidak adil. Yang supir itu masuk surga. Hari-hari dia menyupiri tidak pernah masuk ke gereja. Masa masuk surga? Aku memberitakan Injil. Kebenaran. Masa masuk neraka? Kau memang harus masuk neraka. Nindakan itu naik. Akhirnya kita tentukan supiror rupanya ala ugal-ugalan. Bainai bagasi itu kan. Bagaimana biar mana martangyang matong kan. Gabi bertobat. Ala ni kencang ni supiror. Bartang yang bima selamat. Lepas ada adong do maksudnya. Nang pe parjahati ditugi hodo aka asa buba. Nah. Ro par berita nauli rupani ba. Ibarita hodo ne berita nauli. Alai anggona di bagasi na mambegei barang adong dami gebe kaor do. Gabe mardosa. Modo odok ni nakali do naing. Gaya bado odok orso tikos bang nahon narpong maneraka matutu baso tugu di bedo mamasik neraka teh baru may bertobat dah kali nunang munak kulan maberita nauli ba marapi purun hatani ba abe tongdo ronon se amang 5 juta bongsu bah amang peritu manggut betu neraka buar sih teh tapi song ni babal gani bibilna iba buah ni langgatan ni nina tapi aku masuk surga ni datong kan song ni bertobat may ba jadi nang hamu aka amanami nanami nang budak danak Bapak Ibu berjanji kepada Tuhan bukan kepada gereja, bukan kepada pendeta, tetapi kepada Tuhan bahwa kalian membawa anak ini menyerahkan kepada Tuhan. Hidup pada dionon. Pasahaton poso-poso itu dibata. Jadi pasatamu ma poso-poso itu dibata, pastamu nang todina nang pematang nak gabe puna ni dibata. Jadi milik Tuhan. Jadi
pada saat mana manusia itu menjadi milik Tuhan? Pada saat dia menerima baptisan kudus. Milik di Batado. Dagi milik Tumanggor. Milik di Batado. Atong sogoni, di pasat manusia tugasi. Nga hujalo be, perbuah di tangyang muna omma. Sonar hujalo. Aw man na ponon. Todina pabatang na. Aw do manutuhonon. Sonari pasak majahamute. Ajari hamuma. Bimbinglah mereka, bentuklah mereka, ya, supaya mereka menjadi anak yang memiliki karakter yang hebat, karakter yang kuat. Maka sejak hari ini orang tua harus betul-betul bertanggung jawab, memberikan pembekalan rohani. Ya. Jadi bukan hanya yang jasmani saja dibutuhi orang tua, papa dan mamanya, tidak. Tetapi yang rohani itu adalah yang penting, yang paling nomor satu. Harus kalian benahi, tanamkan itu. Supaya mereka nanti bisa tetap menemukan jati dirinya, jati diri menjadi orang yang taat dan yang patuh kepada Tuhan. Jadi janji itu Anda akan mempertanggungjawabkannya kepada Tuhan. Apakah memang selama di dunia ini, walau banyak kesibukan, ada kesempatan, waktu yang Bapak Ibu berikan kepada anak-anak kita, nah itu akan dituntut oleh Tuhan. Amin. Mulai oleh Tuhan, pasu-pasu menang hatam, asanggiat marhitei, gabe hatah ngulu dihami, mubahami, lo menghitton lo menorham. Sesar sami martaram Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita, alihub menitadong papungu pilihan, sada A, sada B, dung les taingo abu senor pani imana kini ilumanetek dung 10 non acara mula sian gereja. Mari dia mahita. Pasuhamion Tuhan, sayang serong kami, sayang lewat kami Tuhan, lewat Tuhan kami. Di Portimion dan bahwa Tuhan, amoran bilas kuasa.
Hamua kamang dokainang, sonari masuk menita tu acara padidion tu poso-poso. Marede mahita, sian nomor mukede 146 ayat sada 2. Jong-jong pada terus sudah. Mari hite-hite gor de bata ama, dot gor anak na Tuhan Yesus Kristus, dot gor neton di parbadia. Amen. Ale amanami na dibalagijang, narodo hami tu jolo membuan aka dak danakon, sai asi maroham, jalo manasida gabe anakomu, pasu-pasu pargoi manasida mangyay hangulod sugod, mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Atong hamu akadongan na membuat dana sididion. Tangyo kamu maha tani Tuhan Yesus, laho mahamu tula portibon ni nama mando akka sisianna. Podai hamu masaluk bangso, didi hamu manasida tu bagasan guar ni bata ama anak dokton di parbadia. Ajari hamu manasida mangerdoti saluhut nahu to nahon itu hamu. Jala ingot ma, sai do nganakku do hamu ganom ari rasa ro ajali hasaganon. Manang ise na porsia dohot ni didi dapotan hangluan. Alai naso porsia hoda uhum sogot. Tangyo kamu mahat dohot hata natar surat di surat ni Markus. Adong ma akan membuat dana tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai dipisang akka sisa neima nama buani. Jari dung di ida Tuhan Yesus si sogo marohana di do ma. Luas hamu ma akka dana kiro tuau. Unang orai hamu nasida. Ai dia kasogonido harajau ni bata. Na tutudo na hudokon tu hamu, manang ICP anggo so ngodak dana ibana majalo harajau di bata, dang bonget ibana tusi, dungi di hal ma akada danaki, dia pehon matangan natu nasida, ma masu nasida, atong hamu akana toras, nam bodak danak, hati dak kamu ajolo hata ha porsione, a porsia. Nama naik tu surga lahundu. Amane pergo sodi. Di sini ibadah. Al porsia. Atong alusihamuma hata nahusukunon. Na parjulu di pangido hamu nuaing di dion akka dadakon tu bagasan na hina porsiamuna alusna di pangido rohanami. Na paduahon beha na uludo hamu mamudai anakku menon asa diboto jalito nasida hata ni bata alusna na uludo hamu. Na patuluhon na ulu hamu maurusuru nasida tu gereja do tu perguruan ni huria Protestan asa geberuas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna na ulu hami. Atong tapasahat manasida tu debata marhite-hite padidion nabadiai.
Elizabeth Bus Banuka. Kuri bahwa tugasan dua bata ama, do tugasan dua anak Tuhan Yesus Kristus, do tugasan dua kita di Pavalia. Saya harap Tuhan kita tanah do ia berpon tugasan beruna urusan delina. Amin. Ale Billy Dika Hero Sipahuta. Ini mau tugasan dua bata ama, do tugasan dua anak Tuhan Yesus Kristus, do tugasan dua kita di Pavalia. Amin. Saya rambut kematian bahu di sana untuk kuasa daruna urusan delina. Amin.
martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasan hami akada anakon tuho. Jali jakon hodo dan sida gawi anakobu marhite-hite paridona badiai. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasida di tanah on. Jala gawi panian di hanguluan dasing liling nak. Asi maroham dohot diakana toras nak danakon. Sai pargugoi jala ajari mana sida manugunogu nak nakon tuho. Asa rab nasida taruli di aka artani harajamu. Amin. Mari demahita las jong-jong mak. Tatangakon ma pelayan na tapungon tu debata martang yang mahita. Ali debata manami na dibarangijang. Hodo haroroni salu sileh-leh na denggarut nasa ulibasa na maliutus. Hupasat hami mas yan alihmi tu hami pilan nami tu ho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparasya kami pilanon. Pati bulhon harajam mo di tonga-tonga di huriyam di portibyon. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalab hutana hami godang ni sileh-leh mi tu hami. Asalab girgir hami mandok moliati tu ho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasa nandelehon mi rodi bodi bobataku asa dohon gogoki salurut artaku bupasahan inuhon nasa Ale amanami na dibanagijang say pinarbadia magwarmu, say Roma harajammu, say saat malomon ni roham di banu tongaon songon na dibanagijang. Lehon matuhami sadaron hangluan siapari, se sama dosa nami songon pada sanami, di dosa duna merdosa tuhami. Unak kami tungang pengunjunan, palua mahami sian pangago. Mula mahamu di bagasan dame, jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan dewata mahamu. Disodakon Tuhan dewata mabuhi Tuhamu jala si marohana mudahamu. Didopakon Tuhan dewata mabuhi na Tuhamu. Jala pasorhon ma damena tutodim. Amin. Shalom, horas marita salutna. Taingat ma
ta leon anor padi kap ilumanetek tadana dohot dahita merasakan duka ima di keluarga manurung lain nomor siregar. Akaran yang marpoto asa hatop asa tusomate asa boy mempersikat waktu hita